Sa room, baby. Dirty doon. May wiwis ka sa room. Oh, malinis na dyan. Okay na, okay na. Give mo na kay mami. Dali. Ako naman. Give mo kay mami yung map. Give mo kay mami yung map. Naku, umupo na. Pagod na? Tired ka na? Ha? Tired na. O, give mo kay mami. Ako naman, maglilinis. Dali. Give mo kay mami yan. Give mo kay mami. Yan na. Thank you. Thank you. Give mo kay mami. Ako na. Ayan eh. Nagsisit na. Pagod na eh. Oh, pagod ka na? Oh, give na kay mami yan. Sabihin na natin. Malinis na, oh. Malinis na. Give mo na kay mami. Opo. Oh, bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye, daddy. Bye-bye na kay daddy. Bye-bye, daddy. Bye-bye. Dali na. Bye-bye na kay daddy. Oh, enough na yan. Oh. Malinis na, oh. Wow. Sipag ng baby, ah. Wow. Ayun, no. Ayun, no. Oh, bye-bye na kay daddy. Bye. Bye ka muna kay daddy. Bye. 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 Oh, saan ka? Sa room. May wiwis ka doon. Map mo. Akin na. Ako na lang. Dali. Ay! O, give mo kay mami. Dali na. O, give mo na kay mami. Bye-bye na muna kay daddy. Bye-bye, daddy. Bye-bye, daddy. Bye-bye, daddy. Bye-bye, daddy. Oh, sige. Get mo. Get mo.